Hari Minggu ku turuik ayah ka kota. Naiak delman istimewa ku duduak di muka. Ku duduak sampiang Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Semua! Tuki taki, tuki taki, tuki taki tuk. Tuki taki, tuki tak, suara sepatu kuda. Tuki taki, tuki taki, tuki taki tuk. Tuki taki, tuki tak, suara sepatu kuda. Sambuang batu ka Salang, Medan Batang Toru. 81 tengoklah di kartu. 81 angka menunggu. Malompek sayang ka jatuah 47. 47 alun ampak urang amuah. Kini restoran, restoran nan tanpa nama. 43 ditandakan saja. 43 belum ada suka. Mak Inam hatinya rusuh karena suaminya suka selingkuh. 67 angka yang dikayuh. 67 belum ada amuah. Kini saparo, saparo kuaso hilang. 15 bang tando-tandokan. 15 bang bulek-bulekan. Talua katuang tapi muaro. 50 itu angkonyo. 50 bang samo-samo manjago. Sambuang baliak apo angkonyo? Bungkuah kawan piladang limo bajalan surang. Hei! Nomor 5 nyo bajalan surang. Alun ado manang, sambuang batu ka Salang. Kini Mikado, Mikado si Ratu Japang. 80.